W Pilecach to je pokłosie pielgrzymci do Ziemi Świętej w 2000 roku. Nasi mieszkańcowie Sabina i Franek Piątkowie byli na tej pielgrzymce, przejechali. Zaprosili nas do pokazania fotografiów i gadali, że tam była taka atmosfera, że oni by chcieli, żeby taki part zrzeszenia powstał koło nas. No i tak jak rzekli, to już zaczęła działać. Zaprosiła moich drechów z Pomorani, rechlejsi Pomorani, żeby mi pomogli trochę to ogarnąć. I 31 marca 2001 roku odbyło się pierwsze spotkanie organizacyjne, co my założyli part. A uchwała Rady Naczelnej była 10 listopada. My zaczynali od takich prostych, co było potrzebą naszego miejsca, w jakim my żyli. My organizowali Dni Seniora. Potem my te działania mieli połączone ze szkołą spodleczną w Pilecach, bo ja tam ucięła i była dyrektora, więc my organizowali przez wiele lat eliminację gminne rodnej mowy. Przerektowali czasem mszy po kasiepsku z liturgią, a potem to się tak zmieniało, że plenery rzeźbiarści moi następcowie organizowali. Teraz my też organizujemy biesiady kasiepści w Lece, a że ja przeszła na emeryturę, temu też piszę projekty dla szkoły spodlecznej i to są takie właśnie edukacyjne. I też my reaktywowali ten stary zwek paneszci. Oddział Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Jastrzębiej Górze od wielu lat pozyskuje granty ze środków gminy Wałęsławo na organizację festynów regionalnych, żeby kulturę kaszubską przybliżyć naszym letnikom. Ale też mogę powiedzieć, że ta działalność edukacyjna Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego tutaj na Pilicach jest niezwykle wyjątkowa, ponieważ to właśnie ten oddział pozyskuje środki w postaci grantów na wyjątkowo ciekawe i bardzo interesujące projekty edukacyjne. I z wielką przyjemnością co roku przyznajemy granty z samorządu gminy Wałęsławo. 25 lat to i pokazuje jakość dziejanego i długotrwanego. Bo to i często się z tym samym włosem kojarzy, z jakimś pokoleniem, jakie się jedno przemije, drugie wychowało. Ludzie widzą nas, ludzie oceniają i jeśli to jest autentyczny, prawdziwy, to oni się też czasem czują rozkacone naszym działaniem. Prawie tu własne Elżbieta, inni przednicy, które prawie przed sztuką zostały wypartnione, podziękowania, Maksońska ma. To oni byli tymi, którzy ten wid w tamyle zna w Pilece wnieśli, przecygnuli innych do partii. I ten part istnieje, 25 lat, się rozwija, gdzieś nowe legitymacje zostały wręczone. To też pokazuje, że to jest nie trwanie, to jest rozwój. Myślę, że 25 lat to też nie blues jest podrechowywanie uśłote, ale to jest też taka wizja myślenia goło przyjemnoce. Jednomyślnie o tym, co możemy lepiej zrobić, sybalnie zrobić, co my by chcieli zrobić. My już widzimy, coś minęło, teraz my chcemy więcej. Jest jakiś czas właśnie dobrych rzeźbów, tu na gwaz grepa dobrych rzeźbów, gdy się spłynęła od wszystkich gości, to myślę, niech te wszystkie rzeźby się ziścią, spełnią, niech jak najwięcej młodych ludzi do partii przyjdzie, jak najwięcej młodych ludzi będzie swoją energią, swoimi łudbami tego decha kasiepskiego w Pilece wnosiło. Życzę wszystkiego wolnego partowi, niech się dobrze mu dzieje. Niech żyją Pilece.